Tu proszę się tam nie przesuwać. I co? To kontrola będzie. Tomek, Chwilkę. Ach, słuchaj, czekaj, bo jak tu spadnie, to cię odpuszczę. bo tu jest... Weź się zbadza te żółte. A to z pana tam może, co? No, na razie. No tak, żeby tu było widać. No ona tu już No jest. ile można? Tak jest. No już! No to wchodźcie, no co my mamy biedni zrobić, no. Chodźcie, No wchodźcie. Chodźcie, chodźcie. Niech żyje nam 100 lat. Niech żyje nam. Jeszcze raz. Niech żyje nam. Niech żyje nam. Brawo! Wieśnie by się zdało, 100 lat to za mało, 100 lat to za mało. Może 200 by się zdało. 80 to za mało. Ja teraz całować. Nie spodziewałaś się. No wiecie, Wczoraj tyle gadałam z nią przez telefon. no dziękuję. Zdrowia, Lodzie, jeszcze raz. No. Dziękuję wam bardzo, ale toście mi zrobili. No, ale ciociu, już ty wiedziała, jak to były kombinacje. Jakie roszady. Wszystkiego dobrego. Wy cały tydzień to robili. Nie wpuścili mnie do domu, tylko tam od razu. Mamuś. Przepraszam. Następnych lat. No Tosiu, i ty sorry, Szymek. jesteś i Danusia i wszyscy. Jak zwykle, w tym samym gronie. Jak ja się cieszę, bardzo się cieszę. No i bracie, tobie też. Dziękuję, że przyjechał. Na przyszły rok zdrowy będzie. Już mi 8 przeszła do przodu. No z kim się jeszcze? Dobrze. Ciociu, to ja, zanim cię będziemy całować, to ja teraz będę przemawiał. Aha, to ty na koniec? Ciocia wie, że... No przede wszystkim ciocia wie, że... Cioci to tu nawet nie mamy co witać, bo ciocia jest członkiem rodziny tak bliskiej, że ciocia zawsze tu jest dla cioci miejsce każdej chwili, każdego dnia, bez żadnych... Ale dzisiaj to jest szczególna okazja i chcę, żeby ciocia wiedziała, że dzielimy z ciocią tą ogromną radość i tak jak każdy rok wcześniej, to no jak się cioci zachciało tak zaokrąglać, no to co, nasza rodzina... To od mnie nie zależy. Mamy dla cioci najlepsze życzenia. No Ciocia dziękuję wie, bardzo. żeby przede wszystkim Pan Bóg dawał cioci zdrowie, siły, żeby ciocia się czuła z nami zawsze tak, jak się ciocia czuje, a wiem, że się ciocia z nami bardzo dobrze czuje, a jeżeli mówię, jak my się z ciocią czujemy, ciocia jest dla nas niezmiernie ważną osobą w rodzinie i tutaj wielkie piedestały zawsze dla cioci. A ciociu, ten bukiet, który trzymam w ręku, to jest bukiet, który ma ciocia z najlepszymi życzeniami od Basi, Tadeusza i od taty z Australii, także specjalnym samolotem leciało to z Australii. No widzę, że to są australijskie. Znam te kwiaty. Także teraz mogę ciocię całować i No dziękuję wam. ogromnie się cieszymy, a przy okazji, kochani, my się bardzo cieszymy i witamy Was wszystkich bardzo serdecznie w naszym domu, w naszym nowym domu. Starego żeście za często nie odwiedzali, co prawda. Ciocia No i kto jeszcze? Także może dobry początek na nowym, bo w ogóle cioci Danusi to z wujkiem to nie pamiętam, czy na Foxach byliście. Zaraz. Tak? Tylko ja. No to było na dole, ale nie w mieszkaniu. Teraz jeszcze przyjdzie dalszy ciąg. Jeszcze przyjdzie dalszy ciąg, ale myśmy już nie mogli tak czekać i ciąg trzymać i Was, i cioci, i tak. Gwarancja. No dziękuję.
akcja. Aha, ja mówiłem o kwiatach i dalej je trzymam, to dopiero. No, ale... Trzymaj, bo co dziewczyny, no. No ja też tam zostawię. Zaraz złożymy, bo mamy przecież panią. No dziękuję wam bardzo, bardzo. A to moja mama. To ja mogę to postawić. Dobry. Cześć. Majki, cześć. A, to dobra, tam też. Masz dodane ciebie? Dawaj, Polka. A tu zaraz są dalsi członkowie rodziny. To już Łukasz, przedstawiaj twoją panią. To jest Zulcia. Dzień dobry. A to już jest nasza. Jak się myśli? Jubilarka. Tak. No, niespodzianka. No i jednak się udało ciocię trochę zaskoczyć. Jednak się udało. Bo jak tak ciocię w tajemnicy trzymaliśmy tam, to tak trochę się ciocię domyślała. Że coś, tylko prawda, nie wiadomo było, czy to będzie prawda. I myślę sobie, dlaczego ja tam, dlaczego mnie tam Obrazili ja cię na mnie. chciałam jej coś pomóc tu. A to niech ciocia jeszcze posiedzi, niech ciocia jeszcze posiedzi. sobie z Agatą pomagały. A ja wczoraj z nią rozmawiałam dosyć długo No tak. i chciałam wyczuć, co ona myśli. Ja już wtedy wiedziałam, ja nie tego. Ale języka, że... Nie dałam. Nie wpuściłam. No, jeszcze ci mówiłam o Teresce, żebyś tu przywiozła. Ale właśnie, Widzisz. ale kto myślał, że... Jeszcze sobie pomyślałam, to co, ona chce, żebym ja we Włochach wysiadła laskę i zawiozła. Mówiłam, żeby tutaj wzięła laskę. Nie mówiłam, że tu będzie. A na kogo my czekamy? A Michał jeszcze, prawda? Tak, on już idzie. Jeszcze Łukasz z Zulu. Czyli to wszystko najlepszego od nas. No dziękuję wam bardzo, dziękuję wam bardzo. Niech będzie trzy. No. Mam nadzieję, że ściana nasza była taka uśmiechnięta. No dziękuję, ślicznie dziękuję. No to musi być teraz Ten jakiś... Łukasz, co tu lata nade mną, tak? Z żółtym latem. No, czekaj, Marlenie. Dziękuję. Ja ciebie znam z opowiadania, ciociu. Dziękujemy bardzo. No co z tym Michałem? Wszystkich, żebyśmy wstali i odśpiewali cioci pieśń numer 1. Pieśń numer 1 z naszego urodzinowego śpiewnika. Szymon i Mateusz, chodźcie. Aż ją pokręciło na 80. Ale jest piękna. Idziecie? On będzie dmuchał. Dobrze, dojdą w trakcie. 100 lat, niech żyje nam. 100 lat, niech żyje nam. Jeszcze raz, niech żyje nam. Niech żyje nam. Kto? Ciocia Aga! Dziękuję wam bardzo. Machać trzeba teraz. Trzeba właśnie życzenie smutności i zaraz 80 razy będą podrzucać. Brawo, tak, To jeszcze niech zgasi, mównie jeszcze ten Damy ci Filip, buziaka? Chodź, dam. młody, najmłodszy. Napluję prędzej ciociu. No nie, najstarsza i najmłodsza. Chodź, damy cioci buziaka. Nie wiem. Daj rączkę pocałować, daj. Daj cioci buzi, daj cioci buzi. Ach, nie. Na górę może. No nie wiem. Dzisiaj w radiu była ciekawa audycja. Coś o miłości. No dziękuję wam bardzo za toast, ale do 100 lat to za długo.
nie?